Эфирде Дагыстан радиосы. Аьли ногай тилиндеги соьйлесуьвлерди баслаймыз. Оны уйгынлавшы эм юритуьвши журналист Анварбек Култаев. Сонъгы хабарларды беремиз. Магомед Сулейманов Махачкала каласындагы борышлы медицина страхованиясынынъ фондынынъ территориялык боьлигининъ басы болып беркитилген экен. Дагыстан Республикасынынъ басы Рамазан Абдулатипов Махачкала каласынынъ администрациясынынъ борышын толтырувшы куллыгын юритуьвши Магомед Сулеймановты алдынгы дережесине беркитуьв акында оьзининъ карарын алган. Кала администрациясыннан билдиретаган кепте, эндигиси Сулейманов борышлы медстрахованиясынынъ территориялык фондынынъ директоры болады. Магомед Сулейманов оьз эрки мен бас каладынъ мэрининъ полномочиясын оьзиннен алган болып шыгады экен. Эм ол мэрининъ республикадынъ борышлы медицина страхованиясынынъ территориялык фондынынъ басшысы болып беркитилген. Каладынъ администрациясыннан билдиретаган кепте, Магомед Сулейманов отставкага кеткеннен сонъ Махачкаладынъ мэрининъ борышын толтырувшы болып, онынъ биринши орынбасары болып куллык этетаган Абусуфьян Гасанов йолдас беркитилген болып шыгады. Магомед Сулейманов оьзининъ соьзинде: «Сосы дережеге мени салганда Дагыстан басы уьйкен сеним этти, эм мен оны анълайман», — деген. «Мен бу ягыннан коьп затлар эттим демеге боламан, бас калады онъайлы этуьв уьшин. Эндигиси болса, Дагыстан Республикасынынъ халк йыйынында аьрекетимди бардырмага мыратланганман эм этермен. Мен Рамазан Абдулатиповтынъ командасында болганман эм онынъ командасында каламан», — деген. Дагыстан Республикасынынъ басынынъ эм правительствосынынъ администрация етекшиси Рамазан Алиев былай деп айткан: «Магомед Сулейманов оьзининъ эрклик карарын этти. Эм биз оны баьри ягыннан да хош коьремиз. Ол бир ок заманда Дагыстан парламентине де пайдасы тиймеге болаяк». Рамазан Алиевтинъ айтувы бойынша, Магомед Сулейманов Махачкала каласынынъ мэрин толтырувшы болып турган заманда аз зат этилмеген, эм ол да белгили. Тек бас каласы республикада уьйкен кала, эм онынъ шешилмеген маьселелери бар, эм аьли де каладылар. Ол бизге ийги белгили. Эм янъы сайланган йолдас бу ягыннан ийги куллык этер деп сеним саламыз, деп соьзин де беркиткен. Бизим студентлеримиз космодромды курмага йол алганлар. Амур областиндеги космодром Восточныйга куллык этпеге деп бизим Дагыстан ерининъ студентлери, савлай россиялык студентлик курылысынынъ ортакшылары йолланганлар. Олар Дагыстаннынъ оькимет халк хозяйство университетининъ студентлери боладылар экен. Савлайы 15 аьдем сосы куьпте. Олардынъ айлык кыйын аклары 25 мынъ маьнетке етпеге керек. Студентлер общежитиеде тураяклар. Куллык беруьвши болса турак мекан эм ашамлык пан оларды канагатлав этип тураяк. Дагыстан студентлерине сосындай уьйкен курылыста ортакшылык этуьв уьйкен сеним эм сый деп биз де айтпага суьер эдик. Биз де оларга сенмеге суьемиз, оьзлерининъ аьрекетин ийги бардырып турарлар деп. Эндигиси, буьгуьн ава аьллери калай болаяк экен? Аьне, сонынъ акында да аьли айтып озбага суьер эдик. Куьндизги шакта авадынъ йылылыгы тап 30 градуска дейим эм оннан да артып турмага амаллы болып калады. Туьн ортасында болса 28 градуска дейим етпеге амаллы болады дер эдик. Дымкыллык та буьгуьн 70 проценттен де артпага амаллы болады. Ел асылында куьнтувардан эм секундада онынъ куьшлилиги 3 метрден алып 8 метрден де артпага амаллы болып тураяк. Куьн коьзининъ тувувы 4 саьат 13 такыйкада болган эм онъувы болса 19 саьат 33 такыйкада болмага каралады экен. Тенъизде сувдынъ йылылыгы 30 градуска дейим янасып барады. Биз сонъгы хабарларды бердик.